Obwansu bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi tugutara imeriro bari agusi nigo tugutara abarimi nekirenga gito nigo kere kumanya aburimi ase tukorera rero twakoretire ingwika ime ya Burangi eyereme ye county ya Kisii aso abatarire umurimi oyomo oyo okora uburimi bw'ikinyanya timaiti gose no maite igore yake mariki nyanya enyanya nekemeri kamerukanite buna litunda korende nigo kere kinyeni nigo no igwete nigo kibwate kinsemo cyonsi nigo kere nyanya nigo kere litunda nandi gikaba kinyeni ega togoteba igo nigo tutaite gusanga no murimi to bene anyako bagagotumanya amange atosemye na gotumanya igoro y'kinyanya ne type y'kinyanya asimegete ekera nto maite nga kinyanya kiroro gwetania gose type nchiro cy'ikinyanya gwetania 10 go kigoro konde asekorera no tutaite kumanya igoro y'kinyanya kibena asimegete nande boigo obuya bwaye mboro byobo igo tubwatie imiyo muroburi bwo burimi no bonda uyogo kira butambeli tukora Jumaine ense yamone nusu gwika kinseberne nusu cyamagoroba ekara tugusangana ukwana mange tobasikwe bagotubwatia ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo tumera SMS wetera ase nambe yo erase screen ya ogabo tobasikwe bagotubwatia ase website yetu www.ndizitv.net umurubiri obutambe nigo koretwa na inche Mildred Mumanyi tuyatusangia na ukwana mange ndali tukulya rero umurimi one na kibono wakirobya yega sino na nyori gara tambe sana ebitunu nebitongo korende na ikire karibu sana sogoika ntabya ngoli etali yawo na ndege ganga ituri asamari tangoro ku Richard ondwari tata akoro kubikan haiga torase kenyoro kiabo itangare sabrokesen ya Burangi nya check division na chana ro kubure ne epambu elio tigete matari go guciariri okigimana ni gori gotioka timaiti ingiya ko gero guciariri okore tutarekera sense meyo koratebya ngo uburimi bw'kinyanya ndi kwabo cyagite hande ngana kikere tokaranga tigo chore gosimeka kinyanya kubwa kemerike ndi yonse uburimi bw'kinyanya narabakorire myaka itarimeke esenge njoga igasi tore uburimo burimi to burimo to bwate boroboke kanyora kemerike nyanya nekiya keroro okerenda samatuka masinini yakoire faida senge njasi to bwate garake nigo tebe kemerike nyanya nigo kibwate faida ya bwango kubwa kemerike ndi yonse ase kinyanya chekero gwachage to kisimeka nyanya kigwa chage to kisimeka naga simekire nyanya to akarokire kimani meka ngakiri yakare lakini ngachanganyora ngachibwate gasi nyinge ngaira na gocha samangana ye karichei ekero gotabachia bwate gasi nyinge anane mono ase wo faida yo muri tubweta St. Ndizi TV kora tebyango batobauti bororo egatie enyanya igwatabire manimeka ne kalje etabauti era se manimeka ne karichei ega karichei ige teriko twara gasi nyinge titanganye manimeka age gotakango kinere yagenda igoro netage tomote netage tori kichigwayo nyesibere nande gotoji kwanda samangana ye chiro manimeka teriko nyara kogachika matuka masinini yangi yasarekire ekarichei ngo nyarere teriko kwaga sinena ya gusiba nande kera gwa chiture nyumotaraji go chire chiro abo kunyara guchikacha gototebe kalje inige bwato byo bonge yakorenganirwa na sensemo yechiro ane motorekera galia torekera sensemo yechiro na samatundae ase faida yo borgeli tubweta St. Ndizi TV ntogani kumanyanga enyanya na kiyosimekwa koruri kerere ndetere baka wekereche goikaga igabune yeri kiriga enyanya ekero gosimeka imotaraji gochaka gosimeka ngo prepare nasiri kwarosia saibiya goikoria sara tobu asaya igonya rosi buya mape motaraji koiro butubwa gororo lira bali yokoria kabuya okonyara nono boyo gwechingoko aboko burukania se nasirieri kere kwa burukaniri ororo omanya kore tonyonya matuko make nasirieri none chigwikibere galira balirira ikaransa omanya kore to butubwago obeke igoro ande kero kobeka okomeka swanga kwa bekirare ale to basiko bobekirange kero kwa bekira kwa kolire okorete bintu kwara igoro asa matukane igatano naboko nyore nyanyeri achakire gwata
otubore ebinto biri orosi esedi igoro sedi eri nero okorosi sedi nabe ekoboro none chigwiki ibere kobegete esedi igoro korwa oro gokorora chiachire igoro nabo ogotubora ochinyora omogaso ase enasiri etakere gokora chigwikinye nyanya yabeire kogenda mugondo ekero gwatebire ng'a ebinto mbire ogotuba igoro totebia ngo mbinto kiebi nande nakibwanete koba okorigia amagoma gose amasakara buna aye ebituma binto birabeka obokendu igoro egere omogaso oria okorwa igoro gocha direct tobasa gosoa ime ebinto ebi bikoba ebibese gose ebiombo okoreta ebinto ebibese bono igoro aria nabo bikonya gokamoka lakini riria ekero okobibeka okoreta ebinto ebibese igoro ritang'ani bono ekero yaikire chiwiki ibere buna gwatebire gwatuboire enyanya eri nako totweresera ngo naki kwama korwa aria mburendi kiboganire aria ase nasari bono aria ekero ere enasiri gento getang'ani mariogo narororo otakeire kobeka ase enasiri aria aywo akorenda enyanya eria ekero ere ase enasiri gento kende gia kabere nasiri nabo gotema konyerenda buya none chingoko chitaete chinyekure isiko goeta ngonyetubore ekero enyanya eria erari ase enasiri mariogo naro okorenda korwa ororo nyanya eria aria mpaka ekore chigwikinye kere na oborendi obwo ase enasiri mang'ana oborendi obwo gwatebire ng'a amariogo amang'ana amache into buna ebi nkobekwa are amache ase konyarekana ng'a mogaso toiyo tokegweta buna iga iga ndi lakini gusiga iga mbura terabura mono lakini etoke ng'a mbura teiyo nabo okoika marogoba kwareta amache kwabeka ase enasiri eri lakini iga iga gusintoranyara challenge mono ya mogaso embura nerorore na nyanya ndabe kwerenda mpaka yakina ase ensemo ya amariogo yakobekwa ororo andake amariogo agokonya ki ase enasari enasiri eri nkoreta ore riraba eriogo rikorenda riraba riraba ritoga iga ndibwate oborwaire nkoreta ore riraba eriogo gosiara ase riraba rirende enyanya eri tebasa konyora oborwaire bwakorwa riraba ime eriogo rinde ria kabere na ebichuni mbiroro bigocha biaria enyanya eye iga iga biagera enyanya eri yatwara oborwaire eriogo rinde nkonyiore emborea ebooster ekogera enyanya eri ekine kerereti aria ase enasiri aria ase enasari ekero yaikire chiki echinya ase oborendi obwo bonsi kwanya koba gokoerera korwa abwo ninki yagokorekana bono korwa abwo ekero enyanya yagendete gokina aria ase enasiri mogondo oria otaete gochikoira enyanya ngochaka ore konyepurupea mapema riria buna kwabeka enyanya enasiri mogondo oyo gwachakire konyepurupea ase okonyorema na bono iga nintugete chingoko nintugete chiombe obwoyo nkorosi mapema obwo ngocha nacha koreta ase aywo riria buna enyanya endete kobera aria obwoyo buna bokonyora naborosire mpaka gwaikire ekewango keria botakere koenda mogondo kere naremire ase aria nkoreta obwoyo boria nasiara kere nasiarire narosia aria sintaete kobeka enyanya nabeka obwoyo boria oro bwamanya gotoba bono ekero gochikoika chingaki chiria chigokoreta enyanya yokonyora ase aya gabete kwama korosi ase aria buna otakeire kobeka enyanya igo kwarosia omogondo kwamanya koreta enyanya eri korwa omogondo okoranyorosia mapema nyanya gegocha kwanyora ng'a ase aria tayari mbuyari enyanya eri koruga aria ekero kwarosire omogondo okwariganire nsa ngapi obwante kochirusi korwa omogondo korwa ase enasari gocha kera ngogune chinsana chiro chingobwati chire gose ne rituko koreng'ana ne weather buna ere koratotebia ngo enyanya buya ekero otagete chikogenderera na obogima boria abwate korwa enasiri korwa ekero okonyerusia aria getagete enasiri eri gotaka konyeia buya okoreta amache omorere chinyanya chiria aria ase enasiri ekero okonyeia aria emeri eria yaye taba affect korwa ororo omanya koreta enyanya eri bono oba omogondo gwekero nyepurupete gogocha chinsa chia marogoba gocha chinsa nongo gochaka saa 7 gwachakire gwaka ebikamago riria ense yakendire pi nyanya nario okonyereta onyebeke mogondo iga nario etari gochi kogongera ekero kwanyeretire omogondo ogaika ebikamago nkagerete korwa ase enyanya ya mogochia gose korwa ase egetuko mogochia ase ekende obwagare mbore bobwante kobekwa nabo igo korwa ase ereng'e ya mogochia ase eyende obogare mbore obotakeire nario erachi gokonya anene mono ase okoranda koratebia ngo naki okoribweka ebikamago ebi bono ebikamago ebi iga ekero otaete gochikoreta enyanya iga egere chikonyora space engiya ase ekonyora endagera korwa enyanya gochia enyanya ende etakeire koba 60 centimeter echi chire chifuti ibere
na korwira ini gochira ini ende kitakere koba 90 cm echichire chifuti 3 nyanya iyo keronyete space eyo nkonyorera asagiye konye gochikobekera amatunda nase konyore ndagera isaine kwanye simekire mbure ndikibokore kana bono gaiga mugondo ane mona karuto kuriria nga ekere nyanya yakire ase umugondo buna bono amarwire ni gakuba mangi kurategeria amarwire na rororo nyanya buna twateka gotebekera kwanye bekire goikore to bwoyo bwega bwa DAP osimikira ni nyanya ni nyanya yiga eriogondi rororo kugura kwareta kwabeka ase bikamago esengenjo buna nateba kurwa buri tangani lira bangu twara lire oborwaire goikore terioge riobekera ni kero gosimika osipure yaje sege kamagoine kero gwa spray nyanya riumanya konyesimika bono kurwabo nyanya nabo gochaka konyerenda na mariogo buneko bwati lakini rende gwetani abu challenges inchirororo gwetera mangana ya marwaire na bono borwaire bogochibwa bobokongu nyanya nera igosakorigereria nyanya iye igenga bune yomete egosusanete lakini gokonyerigereria korugoroga igatebwati ande yakire nyanya emerimbu yere lakini osakorigereria muri bwaye ense nabo koranga nebwate bintu bingobosisa bono borwaire obo nabo bwate challenge kere nyanya bona yarorekanire yonoga nikonye turite na mario gandos turiko nyara kere yarorekanire ongi yakure ino ro muchando nkorora mono orase chinyanya nke uchi wakorekera una bono asendige tuna bono iraini ya story abwange na sote nene ndoche iraini ya mukebwate guseke getukoreke mukebwate umuchando nyanya bona bunere iga kere kwa etire kwanyorire bwate umuchando wogo chano bokombe wakasa lirira baliryo nyeye na liroryo onyerusi mubondo kabisa onyeire kando aitonye sambe lakini okonyerusiange no mubondo sababu sa konyetigesire rororo uno borwire boli boko banande next bokwambukere nyanya eriera nse maseyo kuruga iga anda kinki uratebenga gutatiga ama challenge ya yo borwire ubu ana mona ande borwire bonde boko ba stage iga oborwaire bonde no bokendu kero nabone gweta okororere igebwate rirumbe challenge inkobera ororo bone kero konyora igwete tariengi yekere mburere nyinge muchando ko bomono no goiko ebokostia so gutumika mariogo muchando no ruyo gochioba mono ekere gwete tariengi ya ngutumika ora mariogo ara mange gweta ni buna riri kere gwetere buya kegera wate bikwara korro buri mebo asambe kwa mange anamono chicha ase challenges kwa bere gwetera ukugani kwa oko namono nkurukyuko anamono gucha serikali ekere gwikira amangana yo buri mebo chinyanya ono kugani kwa nenya ndi serikali yare ko nyare nchirera tokonye konya bari myababa kabake ase njira ya mali yo ko nyare njira ya mariogo uko genda kiduka bona iga mariogo gari chipesa chire igoro no konyara goitokoroboke challenge enene ya mariogo nyendi tware konyore njira marioga yago chansasi nini buri myobona batware kubunyara botokonye nono gosomia saba abande mbaba kubolia mabolio nga Erasmus mekere oboyo bwa DAP no simekere nonyo no bwa ngombe no simekere nonyo bwa chingoko oboyo bwa chiombe ngombe mbuye bogo kora no bwa chingoko ekero manyete njero elio koborosi lakini togotumeka bweka oiko tumeke no boyo bobyetuka egereke melike kemachi gutwara chinguru lakini esa gutoka ngambori bwe ngombe togorende tinchire borosi amachikari butakeire abarabu nabo bokoreta mugondo bacha gosaria kemelike ngana ya uyo yo mwali ogocha somurigere tugeta seni Kyandizi TV kutogo chigokora nae tuchigucha no muri myondekera nigo twanyora nigo muri abaremi anene mono babiriga mokoro buri myobo kutogo chikonyoro yo ndasense muyende tutebye ngana yo mwali one ngana ya ne yo mwali kitangani kabisa nare goteba mbuya segeta seni yeto Kyandizi TV esenjire mwenda tagotarira abaremi ababakabake nare koimisa n'abaremi bande bari abake banga bunaiche tubwaterane mugondo no chibesa chire ase bimerie bibike bya miezi 3 nabo bikonyara gotokonya tokineria abana nara inabwata mbuya mono sana so twanchira gocha baka kwa ugaiga nani twakire ngambu ya mono igo bono so mwancho murire weta seni yeto Kyandizi TV nigo togendeza gusanga umurubule bubole minobonda ekarato gochera kurugaiga sense moya burangi yereme ya bubasi
ime county ya Kisii ekero tugende tugusanga iguru y'uburimi bw'ikinyanya uburimi bw'ikinyanya umwancu muri tugukwanira n'uburimi bw'ikinyanya kimwe na Chikalj n'ikinyanya tuyigure nka nigo kibwate ubuyo bunge kubwa kinyanya kinde kingao igo tubwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News nabugo nabugo tumera SMS wetera senambe yo erase screen ya ugabu tobasiko bago tubwati ase website yetu na www.ndizitv.net asense ya kabere ngocha tole no muri mionde omungao oyura chikobaga gotwerera amange igoro y'uburimi bw'ikinyanya bo igonto chikonyora umumanyi kegima bwa mangana ya iga y'uburimi anamono asense y'kinyanya nera chikobaga gototebia nga narariaria aganeiri tukubono tubase gusukati atanda somo tumuko akeigo Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nainge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwanchu murigiriria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigiriria television yao na mbeyemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwancho murigira muna bateya asense moya gatatu ngoche tole no mumanyi oyo maete igoro ye meri anamono no mumanyi oyo maete igoro ya mangana yo borimi igopa no tubwache asemetana yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense moya YouTube Ndizi TV News na bogo tumera SMS wetera senambe yo erase screen ya ugabo tubase kweba gutubwache ase website yetu na www.ndizitv.net asense meya igabo sase ntunde yiga nuchukumanyanga na araria omo bose expert gitabwate atunya ko bagaho tudebe anif karibu sana asomoro buri buburi minobonda anamono korate yo muri rito ainingo na ndo totebianga amangana yo buri na kiyonya manyete so samari ta Mildred ngo batende utambenje Murang'a Mausani the extension officer part of my work ngo koranere utore field bono yo I'm also a teacher agriculture so rere tole tumwatari tuikirenga igasabari mbabere igasi nga bakorete na boto cyagete kurunze na bugwite bona ikire uyaro mo harvest bono korate byangu maite challenges siri bangu chibatwara anamono narodenga umuchando bwa marwa irasinyanya noro umuchando monene korate tekyango turukurwe nasali gwikira bona igabuna kiri now to start with before ntarabate ye nasali go cyakera umuremi no torigere before taracha korume gwechinyanya mbo watalis sana sapenities oranyare utanyare o controlling turamanya bumanyi bw'isaini before batarasimeka kinyanye chimbantarerete ngabaro kikurutira gutira bagomboringa ngo take risk maite kinyanya kerore shuaro wachisimikire nyanya wasimikire ore shuaro ngango chikonyoro igenda paka ocha kere orengeringa sometimes inga risk ngoro chobono kinyanya inga chikire iga
nabo chiro chire buya toro chinchirato mukuruga ga media tiri mama wao amagenaje kende ngeyo man yobono I support taking risk na ki ukore sumo bina wenge ngakasa muri ugwate kansa rero mambiende bunako nyarenkereria mubekiri for example bora no mate na arware ngota kyo risk ngana umate ngama tupeta tugete ngusirare tori gotiga ko muira na gitari ngangusirare na benge bono chinyanya chino risk bono enasali problem ko vera senasali mono burero boro once kwa bekire nasali yawo ngo baro kinde nga eko chaka dumping off ego caused by no go kendo too much shade and too much water bono mnabona ye nasali ye nasa nero to abeke tali ka tamole migetasi mekango chiko ikorongo nyorole tichali gisi go kendo tali buru yerenga no mwaso wenge na inde burakero bono dumping off nere ko controlled by fungicide best fungicide nga babate maruyo mange bangere ko nyamanya ko bate bono fungicide nero entanga ni kuruku ingia tubwate oshoten alafu kuna utwara na oshoten ingia oshoten tubwate ridomir alafu na top guard one area market and it is so much effective because ya say nasal dumping off once was yari ya mata so kire 2 to 3 aisani bono transplanting ikirote to kora transplanting chinya chikumanya index ya epa yugo transplant bwa chirara gatatu chakore 4 weeks chakore chiwata mato 4 to 5 leaves osekira chire 15 centimeters in height bona chabere chiko simu kuona ikara chekete size iba kama uchirusi kwa sime karorali spacing nyingi ere pa from the water within rows and between rows so within rows from one crop to another more plant ni nenda kwa 60 centimeters you want 6 centimeters nengenga urura bolibobe bolwa 4 centimeters menta bobe na kuruwani line to another wenta ko ba buya 92 72 spacing yako iskuri zinyanyeje kuruwa go charugura echichire basmiti direct alafu kuruwa ruchi mate baga transplant bono range difference ye kero kuri chiri transplanted chire buya this was too crossing too much bono so ya too much crossing chira kora nchikore tu buya mbuya chira kini chikore as expected na kisi side ya mate igona bogo simeka direct na bogo simeka direct lakini bono chiko batu mate chintari chire chinga one zilikuwa bekire chiwo ichora bono kuchiro wachiruzana bono kera bali kuruzana ni turikonya distance iri nerengai and right kero begete direct ani kero begete chingo transplant ogupima you measure one spacing from one plant to another is sign even nutrient uptake plant is equal well distributed wakonya issue nere then to wachirama marweire before trajira marweire yentongra metro sembaba eresa yekoro kunga pending of tomato plant noje wano ni molio nyanye molio yore wano tonyirale tiga ko make sure ya twale root base is strong after root base ya very strong even apical dominance matunda ego chigo lichenete ntangara to sontaro chabana kuru kwa apical dominance nana ngwa ke someta kego facilitate fruit formation yabe nyingi na inde ekerere iho eko strong even diseases tego chi attack once never attacked from asande mulio yoko ba affected yone ngwando chinyanga chingi ni motara simeka nduwate ani funda kona chake irekero chinyanya chishia mire stage kichiguika umuntu umekoranga tiga chirali gucha wono kuna chitwa chake rora chitigarete weekend chirali once chabere clean channel chabere strong bonyo ro chiko so ichikorali guchitarabe kama matunda chitarabe kama matunda chiko sichera bon okorali koli goko facilitate fruit nyinyi matunda so kama ya teri kuboneka so kunyaraliga to make sure to nyibuna ukonyaraliga kwabe kamara bako ngoraiga kwabe kwa mentalira no se within the root so dia so kire ngorole so ke timiri mera one miriri ko kunyaraliga go chia ini ya so ko ne uneka kuruta ata side konya again woro mne chiga diri chia gwato biri chia koli ende ngonyoro changire so another parts sakas from the side what ka chiuki one na bi kwa mauchali nende chinde chigote uche depending ne farati go sme woro mne tol konya kora
pending yenyi ngero nero kerere fwana smigetinga kera kwa kunyarali kana bakorora kuchimwe nanchiro na inde chinde chanya gutira gocha moso manime ka farati sirichi kubekero staking akiristari kubeke bamna staking no gutongere bone kiyo chitongere chingache chinjiri change chire spreading korengana ibuno rumo enyanye ko akwa maisiga neyo gutongeru nedeliere economical ego depend nesoi chirichi go tongeru echigo kora were na basic soils na chita yo tongeru chire were acidic soils bono matani fo tumigire songe ngenge bali me baito baba yeti basic soil na acidic soil nelie kora tema kunye gari yake igaso mundara understand basic soil sisi ke gusine chenge sinyetake lakini tu asometa mwana ya acid na pese chire mara ba acid lira bali jitu mabi kwa mabi elire basic lira bali ria se chae kwa mabi elire acidic na se chae arusigu onye rusi bona ngwato ure cha best variety usime kororo ne chinyanya chicha kaliche lakini ase bituma bire mono mani meka nchirichi kwa magutire ochitongera chigotire utire nenda bone difference ye echichi ko attacked by sunpad chigo affected sunpad no mugaso go samba moje bona ngachi mugaso expose ya matunda ya bokendo botai neje kere nyanya go chigotoba okonyora iga erigise erabete yo metune to kere sunpad na ke again igento kende okonyora nyanya go tanduka moje bona ne atobire okonyoraga ketesi gocha konyore nyanya ebaro gete okonyore to betere buyeri tirakini ebaro gete okubaro ko fluctuations wa temperature okonyore ngakite mugaso masore igoro nande na mukendo bwacha bono go control yeto chinyete bwati okobeka mali chini already from the root zone ne bokendo mboro go isaini bono egukina gutiye ke bwate to what it is rasha sane fruit splitting fruit splitting asense moyende nara matunda nara hakundo chabwate black spots echigani obuno burwaire oseninki obuno burya kinero twasiarererio eye kuruku ntobwate red bright na area bright ikoba characterized by spots nojo mni nyanyi bwata ga spot yak asande njiro wose konyoro chichigo chigotoba njiro common gantaka storu serie kwere konye support from the serie yako okonyora iyo mwamerete bune erigiset iyo kuruku area bright is a bacterial disease ko ba controlled by fungicide so fungicide ore na chbwat na chinyi kumana kioro cheka chitabwat arafu ntobwate troso mwendrot okonyora ore bune troso ekorete kwere bwata sport kunze monta ko manga kike na maraba ekorete kwere yeko bokos pa calcium deficiency taisai calcium ko ndara cha ara kore ndai ntobwate kero kwanda kugora ntobwata marioko for example marioko tumeke kero gosimeka chinyanya from the nursery now ntobwate yeko control dumping off after transplanting go treat ore soil kero go treat soil dira be root base bono go treat soil paite na ngona na bate authority before transmeke nyanya tiri ngoreri ya wake kama kero gosimeka chinyanya most diseases chikuru kuruyeme ngwaro chinyanya gete chiri buya mugaso teyo mbrate lakini chiye kwenye control no gutogora na gututa bono wa avoid eri ondo rikuru kusama ya kopribwata ko potassium ere resistant to soil pond disease also soil pond disease like black rot bono une ya roki uga igase through fruiting ekaba control by drenching bono tumie gasonge kenge drenching okunyusia macho kwenda kwa bukanire ori na macho kwa transplant ya so kirimeri yani abwatire buye kumorera noje arongite naga iga semurio okumorera around 10 ml kumorera yanywero uchimeri once yanywero uchimeri bono already treat around the root base nanya control it ne utira ukina na kyo konya bune chimba ko trench anda kinande ngira tebi goro yo buri miyoboika wechinyanyiki bore mu wechinyanya mbo bwata challenges nyinge kubwa obole mere ikina gengo type for once mbonge una bintu bindo rasimike cabbage ebitunguo obole mi obwechinyanya moyo miondo bwanche ko chiko cha kataro ngesi 1+1 you have to take time obo mere
and don't be ready to spend as amario kera amario kuciarware weekly before because that's your late week and nyanya chitakirita mambi wachiro maro wachiro wachiruciria matosa kazinjiro yani chizo chao chinyinge no wachiro you have to spend most of your time oro tari korua you are always there abalimi abange ngo complain balenga chinyanya cyakire kurusiko nyambali ko gori bunyanya ikiora kwanda ibuno mumanyi market yechinyanja chiko fluctuate on a weekly basis or actually on a weekly basis like each ane na gasenje na kodi na ikerete market lakini bono iga market te otaringa osena akore timing nyingi yose nyanya tubwa timing chinji bwa timing mo kore osenje abo sime kalero mambi kwanya import from these other countries cha Kenya chibo cha bono bali bago sali market kuna bono iga market yechinyanya range bono ne chigeto tieta kendora chisiarera ripening yo ndo ya ripening diko chigoto bibwa ndora chisiara ngiyo ndora chisiara toganye take usene market ne chincha kera pa bono ganchirin nago mwaje mwanya chito beta chini ne trasi ale yo tete chinya ngoras machiaru yo ngori mayo goto chigoto bachoka ngoto bachire chioka lakini kero ko stumire tiere kinagi ngoma kiria cha ripening wa matunda nara nangonya ndile market ire buye na kunya rusi anya kona lakini ono market ngonya goche nya kuirania so challenge bono yero ne market lakini market ne be challenge iga mweta sana chasa iga sinini tu wa uri 250 shillings ona so boiga to sinigete ebole maete ndo kwate hybrid na bono mo tuli kwa tukupatisha igonto bwatonya ne chikalze yechi echire resistant ne ntonto bwate chia normal and tukatware chia hybrid enchiro the more smeka chia hybrid the more na ro spend more etano the use risks yo kore kwera bono maete botu risks yo okay obotu bwa hybrid boli goro kyar mboro buna boli to simeka tali bora around bora be 1000 plants 2400 ngiye kubwati no we around 1000 plants 250 you already one more nyando for the cheap para kine garo for the cheaper again you have to spend more on pest and diseases again and more of your time advice ya ugo chia songole mi ko to chokorra umuruburiga nangana ende ora nara ko bago commenta aibuno umumanyi umurimo tagito usimeka industry large scale kinda mo advice ta enter for open field one is open field maintain small scale ya no nyora disaster yaba do not lose much lakini moto usimeka large scale ta beno ne kayemo edi kwere yo monyora na bono ne kendo ko ko mwaka so nyo tagito usimeka na large scale chinyanya you opt on shade net inchiro nchiri expensive they are cheaper shade net chigo control regulate temperature ya 75% regulate temperature so you ise kwenye tumia gosime kabona noje mildred buna aka space ya kuruwa paka mata liweke shade net it will cost you around 22,000 lakini pili not gosime kechman meka you will get around a million from Karobeta shade net. Karobeta net. No, and this is. You wanna go smeka 22 lakini 100,000. Yeah, you can. Ono wane mo manyose ogode ni sabo kwa kera bale ba wote bachianga. That's where I'm heading. The next much money order shade net already na ini kwaje. I've already made an order. Ono pressing ngonya kurika sengocha kwenye de. Ake oye. Go mwakoldo bumanyi mwakolde obo saki mukanyora nga ne possible. Greenhouse shade net. Of course greenhouse na rombira kini expensive to these small scale farmers batara mani. Lakini bono walionyo manyire se mangana shade net so iso kobeke shade net ina benke 75% ye greenhouse and it's cheap. Ani fengana yawo yo mweli okoto gukura bono gukura ngote yabaremi uburemi no gonda maana munege pinde ke bagoteba nabo kagera chinyanchiro chegato chiko harvest into water around 15 crates 15 crates china to chioni na ntwa chioni weli crate to 15,000 the amount to spend riga chiri more than 4,000 within 3 months sasa to gosimeka bitum nje advice ndate yabaremi abange babwate migonde meke
to venture in 3 months crops. Sina na shirika mimi kinyatatu. 3 to 4 months. Kuya mono sana ani faso gotoa obosemi obu nanengaite ase faida yo muri beta seni gechu kya Ndizi TV banya ko baba kuigwa obuye borora sinyanya nandi ko kwanya ko bategie kenenga kuboremi mbutaiti muntu bwate ngoro engoba kuika oremereri egere to base gwatika to base guchikurara banyore kwali metekare igoko na somoro buri bobori minobonda na raitwanya ko to gusanga ase ikiga igoto bwate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital hasa sehemu ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS wetera sinambe yo erasa screen ya ugabo ingeri tinyako batogusanga ase obwamo oika enga kiende litko nechi sabu nechi alero imeyo muruburiga okole tubutambe na nchi Mildred Mamanyi. Bye bye. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asobwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na boigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omwache omurira matwachaka aliyo mochakano nigo nabatebia nigo tubwate omorobuli bubole minobonda anemono ekato kwana igoro yobole mibwe chikaljay obole mibwe chinya chimwe kantu na chikaljay igo bona toiwa ase omorimi omotanga na nyako bagagotwera aliaga neiri anemono kurwase nasali wikiraga iga asechire asensemo ya kabere go sase ntunde ende ya kabere na umberane no murimi ondomo ao oyo guchikunya ko bagagotosemia igoro yobole mibwe chinyanya echi nabo igo na kiechiro yaye ere igo tubwate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS wetera senambe yo erasa screen ya ugabo nabo igo nabo tubwate wetera ase website yetu na www.ndizitv.net asensemo ya kabere nigo turachikoba tugusanga tumanye omurimi yetu tubwate nigo nande tuchikumanyanga nkiye kogera akorete oburimi obwiga nigo tuguchakiraga iga story tukugenda asinyanye chini matondere kwibuling'a sinyanye chunga ichire sinyanye chungu chori gochirora asege kekero bosio eka tuguchkwendera kwenda ase chisimekire ase omurimi yetu korate byangai ningo naende ndigwachage tuburimi obwiga kutukunya gusanga mange tugutirimbuka Ndiana ase njeri baga rietangoro ko Morisi William Atanga ebondo yo bikani seita no gaiga obasinya machi kwara ko rubulimi obwo asama tukatari make ikaro kurira ryo bole mibwe chinyanya kokorengania no bole mibondo bwao bole mibwe chinyanya na kiorabo orabotebe bole munyanya no buya muna na chinyanya nitane ndagera negento munage wakonya ase okwandaria sobogi mwobo kineria abana na wakonya ase ama itambokero awa sobogi mwobo korengana yo bole mibwe bwa chibesa chinyingi nakia kugera butambe omurimi itongo gotebia gutsumurigereria itonga oburimi mbubwate chibesa kurinde nonye nabo igo mbutagete oboremereria no boremereria nabuo boiga tukwana ritkoria rero aso omurimi turatirimbuka ngora iga tunyakuba tukwana igoro yo burimi oboiga asekemerie kikuruga iga ntwara ng'amaruire na rororo nandi challenges njiro chinyingi ane mono chinara mono na mang'ana ya
ya marwaire ekero tugukwanira iguru ya marwaire asinyanya ciekero cia bikira litunda amarwaire boigona ndakwendera kuba umuchanda amarwaire bato nabaenderete kuborero kero buna nyanja abikira matunda iga abakonyora makonda asore gochiria nande nabakonyora oneka mbura ya ture kigosoka kugunda lakini bonekero bwato baremereri na mariogo utari gutuma mariogo nabo chiko babuya amariogo yoga chiabe ku mariogo kya na bana for example gutumia atere riogo ridomir gutumia atere riogo top guard gutumia atere riogo rinde likoroka eno plant gutumia atere riogo rinde likoroka nga super sense from Harry Green iga ina mariogo gutanga amarwaira amariogo gutanga mariogo na bana twata rinde bwate bright bwate rate tugatwara na halia bana riogo buna ridomire bori gokonya rire nseme isana igo tutebe na mariogo yana arakokonya kinyanya mariogo ase kinyanya chiria usimegetaria kero ni kinyanya na rachibwata matumbe kana chana rariogo mukonya guciarira kyakeiga ase amatunda arike na kinyanya chiraire nse nabo kitakire ko bainse igo kera ngoro kinyanya nyingi kigusibirwa kinyanya jiribona jirine gikoro gwikari chei nabo gigotaka chiarara nse garo chiamira amatunda abeira abwatwariro gorito agochiengera achirarinse bana muna kwara kireye no kirekere kirarega nkiri gusarika nego etera ari roba kagende yonse karo kibekere ryogo bana nkibasirira banse ryogo koliroro ngiri gusarika nkoyi ngona risire buyape ekero ko rigereria uburimi oboiga bwe kinyanya ekiga no kompya na bole ni kinyanya kindi kingaho anda kinkyura tebigoro yekinyanya iki muna bana karichei muna ndo tabe kinyanya iki ngo ni cyatongirwe mete akiri bana karichei igitego gitongere mete abo gikwa muna rebe nabona kwara kirense iga igabana bagikwa manje bwa expenses nyinga ngona baciro kiri buyape kiri buyape turanda gushiga iga se kiriga na rito gukiro akegima kero muri mito aganeti gukirora ngana amaine kinyanya kiro cyabigire litunda na lya gukimanyo mata bangi go babwate kinyanya usime ko bwe kinyanya go bagotabanga uburwaire ni go ko baburi igoro muno tetu tenase asito kunyara kurigire libuya na nda sito sasa kinyanya osoburi mi oboiga ndo nabondo chikirire buya kegimara kindo cyo kibekerete Kuchibekereta masakara ye bituma. Amasakara ye ombegete akonya njigo kunalira ba. Kero jigo kunalira ba. Jigo jija lira beli watoborwaire. Eyo nkabona lisakara lya. Bana gokonya jigo kuna marabansi. Bona nkira tebinkera ndo kinonye nkira tutaine kyukubugira kinyanya iki. Kora tabia ngo bona ubole ndibwe kinyanya kibene. Ekero ko cyekire bona cyacakye kubikira litunda na kinkubugira ruchire nakikikwarwa maraba ibintu bunebi. Bana muna jabe kiruga bono bondo rikoburuga. Bwana ntongo koragyo kanelyo ko yokango siara isa ko buruga bana ngo ki affect gitagete bana kinyaga liguna kira one garongo ngo begelyo ngo tachana ali asiri bagadire asiare lyo kwanda na kiyo kunyalikana na kibona mangana nduchinga gubite iyo igabuye go kwa cyo gwanya gusumule egubye garo liri tanga ni mabema kwa gitaraba iga ina roast buya ina roast buya nga prepare lira babuya bana gubye no na mera bana yako merenke bana meya mone yete takiri onyo koruse bana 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 tindi koruse bana sa koruse kongo affect nyanya ko bana yasere kwa mabona ekero ko compare harvesting yayo mate harvesting go minute ekero ko compare amangana yoko kero guchirusi mugundu kero kwa amatunda ayo so guto amatunda aya gose kero kogesa amatunda aya ase ligese limo kurwa so motoyo mo igo kero kogesa limo igo akwera pi gose nali akwena gocha naende kwara atora metinye bere tatu mbona muna ngorusi nyona rusire rero nana bongo tikamambi nande mambi ende ndusi igo tindi kurusire monkole muna ngonya kurusi nande buna ligo ko kimambi nana banya nande yende elia ngurugoro nande nero yabe tete kurusi bona bongo rusi none baka jira none isa baka none komi bana Done chira undu tu monta kunyo kurusi bakachika chiera bakachika chiera ngigo turi kurusi mwe gachiera kero ko rihera lichinyanya chigo igo kero kwatebire uchikurigiriria enyanya elia ya butambe nenyanya yege kaljei amatunda ayo asensemo ye size na sensemo yoko size yae na sensemo motoyo mamatunda kubika nabuye kaini tabuye kaini wana mana wane kaljei yengo ni recommend because kero muno weka dogo nyirigiriria na bokoranga matunda ayo gale size ingia naende mono igako ba makongu igako ba bune wane kinyanya kiri chinde kwa kanya chiko sarika bwango lakini wane ni tunyire nyumba abeko ba matuka mange terasarika bana
abana mi abange ni gobo bwete gusimeka chinyanya kibago tabanga onye tubwate greenhouse to gusimeka nyanya kore ndo che musimegete igabo saiga mutu betu no nyenkende anda ke muri ko bwana na magane mbura iga abona muna chinyanya chirega iga ngitindo jenganji bwate shite ne yose gusema ngana ya maroire ekaro okubwate buna muri chikolire go syarira ryo after 7 days mali marwetari ko bamono aboko nya contain asa maike rwa syarira ryo gotote bona chinyanya cyanyire gotobakera ndo chengange chireme monaro dali ke bali te chigo jangire ko ba ekurusigwa enyanya yiga gwasyarira ryo gorero totebe kwanyire korara chimambi ocho nyali chabaliji ndio bwana to kunyitu onyire chiru eliogeli ndiko bensu ngo cyase manyaba yenyanye boni gabona nashare ryo gorero nabo chiko ira matuko 14 manya konyirushi mugondo igo bana ryoge ryo kanyara rya kolire gasi ndiri asenyanya rya kolire process rya kolire anda kinkira tabiye umurira mutaseni geto Kyandizi TV anamo no oyo tuligereti otate kumanya igoro yo buri myobo igabwe chinyanya ingota banga chinyanya gine chingiya chire ande karo bwato bare mari asinyanya kiga diga sandiro ororo nana bana bachiwo konya sobuge muboiga asingi onse amayo bonjereri abale mimbale bakuna kompere bawate bangenyanya kalje iteli gutwara supu kero kunyo tumeka gukaranga chingeni cyao ende kolengana nenyanya eliende eyende bateba gusene tigatanye toke enyanya yeye kuru guse yende nkyora to tebina kene guse mbamanyitsi nje kolingana muna njodi nyesimegete nyanya ne rongo tumia ige wato mosoli re buyaka bwetani nandi buna nje ko aranje ne rongo simegete ne rongo tumia tone nyanya ngiya kenye nyanya re ngiya mono boko semya kwa guchia ase serikali anene mono igoro yobole mu chinyanya umate anene mono serikali ya county tubate sector yobole mi ye bwana ta kotinira amangana yega yatarano na bale mi yabasemya kibobwana tokora anda kenonye bara baleterano na mariyo na bitu binde byao nkyora ko nkyora yate bwana gando na sabesa serikali no gotokonyo twanyora mariyo gaseli igorirense amano obwoyo enjere ndi nechimbuso no cyatoka so wange akaro abanyarange kare embusole tali erengiya akaro gusumeke ubusumbwa lakini kare musulera tire yere certified abakanyarange gutwara liga salire ligiya mamona mono chimbusole chibange amaliyo na arabange na moyo na arabange ndi twanyora asili igorirense ogosemya kwa ugutia ase abarigere betu betaseni Kyandizi TV ane mono bali batatokora buri gwichinyanye chikurinde batwara uboba mboru byo bana gendo nje natabengelinga obole minegento kyamana aso omuntu ajalisinga no bwate gas no likire story kiri lakini obole minegento kerekia okola una ekaro una se mo se karo kwarura se gas yawo abakanyora ngo boli nyongo okonya boli asendagara asenga bona nyanya yana nyisimegete iga nabonko manyanga nyanya yana rusumo gondo igombegete ryogo nande ryogo liga kuruna matoko na begete bono lyaedire bona nere buyaso kunyotumya ko bwabo chikogoreri ere chiro ndamatinga kiyasimegete tunga kiyareri lakini yana ndere tenjo manyana nabo maitenga nyanya ngi yaso gutumia kiafya mbia mono sana aso twajira gutara bakamugondo kwa ogaiga nande twakirenga mbia mono sincho boseme watoire ane mono kero kwa nyako gusanga mona itu nande twamanyire igoro yobole ni gwichinyanye chikalje nabo twamanyire onyo umuchando koro twamanyire kyo obwana to konywa nande onyo buya bororo na kibona kibogo konya mbia mono sana igo bono aso mwanchwa umuriwete seni geto Kyandizi TV nigo togande usanga umurubure bobole mibwe chinyanya ane mono kurugaiga asensemo ya bubasi na se ensemo ya gatatu buna nabatebya kurwali umuchakano nigo tobwate umumanyi oyo omanyete mono obolemi bw'ekinyanya gose umayete igoro mono igoro y'obolemi ntutaite gusanga amonere atunya ko bawotebya amange tobwate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mu ya YouTube Ndizi TV News na boko tobwate ase website yetu na www.ndizitv.net na boko na tumera SMS wetere se nambe yo erase screen yawo gapu tetera rasimo timoka kiyo kona ko tokwena ntoira ne no mumanyi